voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Youngfella in Vala ti hla sakha guitar perna kan zir ho le don ni hela hi in kan langa chuan asanga hian a tiang kan met don ni open chord in du chuan a open chord pa ngai po kan mang theya kha chu kan thu thu asanga khan a nianga heta 6 fret e shape thau khan kan slide phei ni chu 6 fret chuan fret ni kati khat ni in up lenga kha b then b kan metang chuan minor C sharp minor po hi kan bar thiam lo chuan ikuzung chalin heta first string a khanin 4th fret kha C sharp minor ania chuan strum dan hi chini kan nei lenga amasa zoga chuan intro strum dan hi karon soinga hemi intro strumming pattern hi rep velanga po kan mangtel dona dule kan mangtel lo the kha chu kan thu ni ro se masabera chun te kan strumang down up down down kan tianga down up down down so akhan kan mute nga langa tikhan b C sharp minor chuan a down up b down up tikhan chuan tikhan kan strum don ni chuan strumming pattern pani na chuan hi chu chorus vel han kan manga tikhan strumang down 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 up down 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 up down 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 up kha kan zom char don tin ani chu Vala MIZO tuya don leta nat chokzang khai do beisei tiang kan stramang chuan he lapo hi hlamilin karon play lenga uluk dun lo ngai thale don nia
Thank you.